Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan ambo, Edi Menti, dengan channel YouTube ambo, Paninggan Bangkit. Nah, kini ambo barado di Muaro Tabuh, di tapian Danau Singkarak, tapeknyo di lokasi Batu Basurek atau monumen cagar budaya, salah satu cagar budaya yang ado di nagari awak, yaitu nagari Paninggan. Nah, untuk situasi dan kondisi, indak usah ambo panjang lebar baa keadaannyo, silakan dunsanak-dunsanak mancaliak atau mamparatikan nan ado di video ko. Indak ambo tambah, indak lo ambo kurang-kurangi. Ha, ikolah kondisi terkini monumen awak, monumen Batu Batulih. Ha, keadaan temboknyo model iko lah. Mungkin ko lah tergerus oleh ampen ombak tapian Danau Singkarak. Ha, keadaannyo ikolah monumen awak Batu Batulih. Ha, yang mungkin kurang terawat atau indak sempat masyarakat awak mambarasiahannyo. Ha, ikolah kondisi kito, monumen. Mungkin untuk pandapek-pandapek dunsanak ambo kasadonyo, untuk pulang basamo ko, kok dapek awak barasiahan sacaro basamo-samo. Ha, iko mungkin bisa juo jadi salah satu ikon nagari Paninggan awak, selain tampek wisata, rumah gadang, dan lain-lainnyo. Ha, oke, dunsanak-dunsanak ambo. Ha, video ko ambo ambiak babarapo hari yang lewat. Ha, iko nan dapek ambo sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.